Muy bien, vamos a mostrar cómo generar los menús en cascada para no tener que digitar las observaciones con los acompañamientos, sino que de una vez podamos elegirlo con cada uno de los platillos que facturemos. Vamos al módulo de inventarios, mantenimiento, artículos. Ya hay un departamento creado que se llama acompañamientos e inclusive tengo algunos creados ya. ¿Cómo crear un acompañamiento nuevo? Muy sencillo. Vamos a nuevo. Seleccionamos el departamento que es acompañamientos y la descripción, tortilla tostada, acompañamiento. Ok, el tipo es un producto. ¿Por qué un producto? Porque a ese le podemos crear una receta, lo cual es muy eficiente para una hora que llevemos el control de inventarios. El precio es 0. Y la zona va a ser dependiendo donde salgan esas tortillas. En este caso voy a dejarlo en despacho, que se supone que en la impresora de despacho es donde va a salir la comanda de esas tortillas tostadas acompañamiento. Ya con todos los campos requeridos completamente llenos, le damos un clic en aceptar y ya tenemos el otro acompañamiento. Paso a seguir, vamos al recetario. Hay un arroz cantonés especial que ya tenemos algunas cositas incluidas, arroz cantonés especial. Entonces acá es importante, para poder incluir productos dentro de la receta, le damos un clic acá, en esta casilla, productos. ¿Ven? Ahora sí ya tenemos las materias primas y los productos que podemos incluir en esta receta. Entonces por acá tenemos salsa tártara, acompañamiento, cantidad 1, y esto es importante. Si no le damos un clic acá y dejamos el número 1, no nos va a aparecer como una opción después de que seleccionemos el plato, ¿de acuerdo? Ok, va de nuevo, vamos a incluir otro, salsa tártara, tortillas tostadas, tortilla tostada acompañamiento, aquí está. Igual, recuerden, en la agrupación 1, ok. Vamos a ver ahora cómo se va a reflejar esto en el punto de venta. Así tenemos que hacerlo con todos los platillos que queremos que lleven estos tipos de acompañamientos. Igual, si alguno no lo va a llevar, simplemente lo borramos de la receta, ¿verdad? Eso no es ningún inconveniente. Ok, vamos a salir del módulo de inventarios y vamos a ir al punto de venta, en donde podemos observar, aquí tengo una mesa de prueba y el arroz cantonés especial. Vamos a ver, eso eran en arroces, el arroz cantonés especial medio, acá está. Voy a dar un clic sobre el arroz cantonés especial medio, me pregunta quién lo factura, vamos a decir que Jairo, y vean, aquí se me despliega el menú de acompañamientos. Si le doy que una ensalada verde de acompañamiento, ahí está, y se me desaparece el menú porque tengo derecho a elegir uno, ¿verdad? Entonces puedo seguir facturando con nuevamente el arroz cantonés especial, y ese otro me lo pidieron con ensalada rusa. Ok, ven que se está facturando en 0 lo demás. Esa es la forma más sencilla y en la cual nos va a salir en el estado de cuenta e inclusive en la factura las observaciones, para que así eliminemos el problema que teníamos ahí de que se nos estaban confundiendo un poco lo de los acompañamientos. Muchas gracias, espero que sea de utilidad. Cualquier duda por favor me contactan. Gracias.